Canɛ jɔw mɛ liŋ kɛɛl. Liŋnɛ jɛ. Ya Kamal, yɛn nɛy diaal tin guic ɛn gua̱a̱m a la̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac kɛ yɛn thaak ɛmɛ kɛ ɣöö bia ben kä mandun wi̱c cän ba ŋua̱a̱ŋ ca ben raar kɛ ɣöö bɛ yɛ bɛ luɔm tia̱a̱ wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti gɔw tia̱a̱ bä bɛ luɔm yɛn kɛ jɛn thok ciaŋ mɛ, thok ruɔ̱n waaŋ, thok wa̱a̱r, thok caŋ da̱a̱r. Keri jiɛc rɔɔdu liŋ mɛmɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ news mi gɔaa mi bia liŋ kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gatdun ni wi̱c can ba ŋua̱a̱ŋ la ji̱nɛ ni ciaŋ kɛ ɣöö bɛ yɛ bɛ luɔm te diaal ɛ ti. Mɛn bä bɛ luɔm yɛ jɛn nɛ mɛ luɔm mɛ yɛ jɛn. Kɔn ŋäc kɔn tɛr ɛn te kɔn kɛ gua̱n tɛ̈ran ni ja̱ŋ. Kui̱c kɔn tɛr ɛn di̱t ni jɛn. Mɛn kulɛ di̱t ni jɛn mɛn ci macdɛ yɔ̱t kui̱c kɔn. Ɛn tɛr ɛn di̱t ni jɛn tɛran kɛ gaat ti tin te kui̱c ɛmi kɛ tekɛ kui̱c ɛmɛ. Tɛr ɛn jiääk ɛ jɛn tɛr ɛmɔ. Tɛr ga̱a̱ni tin te kui̱ Salva kɛnɛ kui̱dan. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ tɛ̈r Salva Kiir kɛ kɛ ji̱ tɛ̈ran. Kɛ ɣöö kɔn mi canɛ ko̱r kap kɛnɛ la̱r Salva Kiir i̱ Nuääri a beni. Kä bäkɛ kɛ wɛy ɛmɛ, kä bäkɛ kɛ duɔɔp ɛmɛ, kä bäkɛ dɛy ɛmɛ, kä tɛr ɛn ɛmɔ, tɛr mi cäŋ jɛn ŋuäni ɛn tɛr ɛ nyieny kɛ kɔn kɛ Salva. Kɛ ɣöö mi luɔm kɛ ram ɛmi ŋuak tin kulɛ la̱t, den bi pëël ci kɛn bi räth. Ɛn täämɛ bikɛ riŋ kä Salva Kiir, bi Salva Kiir wee kap ɛ ko̱r. Ɛn täämɛ ko̱r banɛ kap kɛ mac ɛ ti, bikɛ wä kɛ mac ɛ ti kɛ riɛny nhial ɛmɛ kɛ ŋu. Bikɛ ri̱i̱ŋ kä kɔn jɔk. Ɛ yɛ wa Salva i̱ Kiir i̱ mac ɛ ti bakɛ naŋ i̱ kä yiëë ŋa̱a̱ kä wä kɔn kɛ la̱a̱c ni tete kä wä kɔn inɛ. Ɛ la wä gua̱a̱mɛ yi kɔn ɛ kek inɛ bikɛ loc jɔk ɛn täämɛ Nuääri ci kɛn ɛ kek kɛ duɔɔp ɛmɛnɛ kä bä kɛn ɛ kä bä kɛn ɛ kä ciëŋ ŋak kɛ ciëŋ ŋak kɛnɛ. Ɛ la kɛn ciëŋ ŋak te thi̱n nɛy ti thilɛ kɛ thi̱n kɛnɛ. Yɔ bi Salva rɔ wä moc kɛ kɛ nɛy tin kɛn ben. Yɔ bɛ kɛ jiök yɛn wiaa ŋa̱a̱k ɛ nɛy tɔ̱ cu kɛ cuarɛ wä wiaa da̱k ɛ yɛ ko̱r mɔ. Cäŋ bi yɛn yiëë bä yɛ moc dɛy. Den bi nɛy tɔ̱ bikɛ ko̱r wä ka̱p cuɔ̱ŋ. Den i̱ yɔk ɛ nɛy Salva bendiɛn i̱ yɔ bi kɛn la nɛy Salva ka gua̱a̱mɛ ka gua̱a̱ kä bäkɛ mac ɛ ti kä luɔrɛ kɛ. Bakɛ lur kɛ duɔɔp ɛmɛnɛ kɛ duɔɔp bakɛ wä joc. Ɛ täämɛ nɛy tɔ̱. Nɛy tɔ̱ gɔaa ɣöö banɛ ciöötkiɛn ɛ latnɛ. Ji̱n lat ciɛ muɔɔr i̱ ciöötkiɛn kɛ ɣöö cɛn bi cop kä community dun i̱ latdä kɛ. Bä lat ni community dakɔn Gaajaak. Nɛy tin go̱o̱r ɣöö bi rul Gaajaak nyɔk ɛ däk ɛn täämɛ. Ɛ Tut Jɔɔk Ɣɔ̱ɔ̱th ala wiaa jiɛn bɛ wä te luɔmni kɛ Salva Kiir la̱tdɛ jɛ ti kui̱cɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn. Kɛ ɣöö ba moc kɛ yio̱w Tut Jɔɔk Ɣɔ̱ɔ̱th ɛ jɛn buɔ̱tdɛ nuäk nuäk ni ciaŋ wëë kä Salva Kiir wëë kä Taban Dɛŋ Ga̱a̱c wëë kä nɛy diaal ni go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dee wëëda kɔn Gaajaak dee däk. La riŋɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ lumɛ na ni ciaŋ ɛn Tut Jɔɔk Ɣɔ̱ɔ̱th. Wëë ruac kɛ Salva Kiir ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ci wi̱can bä käp ɛ wi̱can ɛmɛ a bɛ rɔ bar kä ɣa̱c ɣöö. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi channel bi jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱rɛ nɔ ji̱n ba bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ bi ruany tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaar Nuɛri bi kɛ cua mal a liŋi. Ram a liŋ ɛn jɔwdɛ mɛ ɛ Mister Wucan Baŋuaŋ, ram kɛl mi la ruany ciaŋ kɛ la video ni, ɛn liŋ nɛ jɔwdɛ kɛ mɛn daan ɛn kɛmɛ kɔn. Kiɛ wi̱can ɛmɛ mi wëë wi̱c yɛn kä Jubɛ bɛ dhɔru nɛ mi wä däŋ mɛ cua Pagaki. Ciɛ bi luɔc thi̱n ɛ yäŋ wi̱i̱. Kɛ ɣöö kɛn ciɛ waw ɛ tekɛ thiäŋ kɛ thiäŋ ca̱a̱ny kɛ cay mi wä kɛ kɛc. Jɛn bikɛ kɔn joc kä mɛ cual i̱ Pagak, mɛni Jokɔw, mɛni Malual, mɛni Loŋ Cuk. Ala ɣöö nɛy ti ci kɔn kɛ bi luäŋ ram mɛ kɛp a yiɛnɛ kɛ ɣöö bi ko̱r col bɛ wi̱cdiɛn kulɛ wä la̱a̱t, bɛ wi̱cdiɛn wä la̱a̱t i̱ yɔɔc ɛ wi̱cdiɛn la̱a̱t, bɛ wi̱cdiɛn cor yɔɔk. Kä bikɛ yuuc nyieny kärɔ̱ bɛ kɛ tiath kɛ ɣöö ko̱r col a lät ni ɣöö nyieny ŋa̱a̱ kärɔ̱diɛn ɛ jɛn la lät ɛm. Ɛ dämɛ ram ɛ dɔ̱ŋ ɛ Lol Nyakiɛɛr. Ɛ la plan ni diaal tin juɔc kɛ na ro̱o̱l Nuääri nɔmɔ tin diaal tin juɔc kɛ na plan ni Lol Nyakiɛɛr. Kɛ ɣöö Lol Nyakiɛɛr ɛ dual dual cɛ ŋiɛny. Ɛ mi dual dual gua̱n ram mi dual dual. Ɛ la plan ni kɛ la yia̱a̱ moc ɛ plan mi cäŋɛ ni jɛn cɛ i̱ bi nɛn run kɛ ɣöö mi wi̱i̱ nɛn run bi näk. Ɛ jɛn la Lol Nyakiɛɛr ŋuakɛ rialikä bɛ plan ni diaal kɛ ko̱ri diaal kɛ kua la̱t ti. Ɛ lo̱l nyɛ kiɛɛr rial kɛ kä mɔ. Kɛ ɣöö dual dual ciɛ jaa nhɔk kɛ ɣöö ɛ mi ji̱ kään bi wä luny jɔk run. But cɛ kulɛ kui̱c ɛn lo̱l ɛ ɣöö nɛnɛ däkɛ ni nuäär mi di̱i̱t mi cɛ bi thuk. Kɛ ɣöö gua̱n tɛr ram kɛl kɛ ɣöö ram mɔ bi cu näk kɛ ɣöö ci bi nɛn run. Tɛr ɛmɛ ɛ tɛr mi jiääk mi ci gua̱ndɛ cɛ bi tëk one day. Kɛ ɣöö lo̱l nyɛ kiɛɛr pɛlɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ ti lät ɛ tɔ̱ni ɛ nak ɛ nuääri kɛ ɣöö mëë cäŋ ëë mëë yɛ lar ɛ nɛnɛ. Bä nɛ yɛ joc ni kä dɔmä a wä ni kä buur a biɛy ɛn yɛ cop guäthɛ. Cɛ gaat jiök juɔc ni kä buur a biɛy. Kɛ pɛlɛ̈n lo̱l nyɛ kiɛɛr ram mëë no̱o̱ŋ dec ɛ kɔaŋ cuɔɔr an lɛ. Kɛ ɣöö ba ciɛ mani ba kulɛ bɛ näk ɛ tetdɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. So kɛnɛ tɔ̱ a mi ci kɔn kɛ bi guic a gua̱a̱. And then kɔn nuääri banɛ tekɛ diw rɛy tëkädan. Ram mɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p i̱ Cök, Dak Duɔ̱ɔ̱p i̱ Cök la lɛtɛ la ɣöö nhɔkä ji̱. La lɛtɛ ŋuak la ɣöö nhɔkä ji̱. Jɛn cɛ yi nhɔk. Ram mi jiääk kɛ ɣöö jɛn pithɛ kä jalap kä gua̱n tëë kä jalap. Kɛ ɣöö kɛn kɛ kɛn ɛ tëë ruac naan i̱ wal. Jɛn Dak Duɔ̱ɔ̱p i̱ Cök wi̱c yɛn ɛ nhɔk ɛ wi̱c can puɔ̱t. La ɣöö nhɔk ɛ wi̱c can puɔ̱t kɛ nhök mi di̱i̱t. But cɛ nhɔk ɛ wi̱c can puɔ̱t go̱o̱rä ni ɣöö bɛ wi̱c can puɔ̱t bɛ riɔ̱ɔ̱r. Kɛ kɛn nɛy ram mɔ kɛ tamandɛ kɛnɛ Tut Kɛw wekɛ kɛɛl. Tamandɛ kɛnɛ Tut Kɛw wekɛ kɛɛl ɛ la ta̱a̱dɛ. Politic dɛ kɛnɛ Tut Kɛw wekɛ kɛɛl ɛ politic kɛɛl nɔ. Ɛ kɛn a näk ɛ kui̱ci ɛ ɣöö ca i̱ näk. Okay. Kɛn nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ tɛ̈r ti nyieeny kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱. Ɛn puɔ̱ny Dak Duɔ̱ɔ̱p i̱ Cök go̱o̱rɛ ɣöö ka̱pkɛ wun mi cuali wi̱c can puɔ̱t kɛ ɣöö bi däman ni ko̱r col mɛ area Gaa-jaak cu naŋ. Bi ko̱r col bɛ ko̱ri bɛ kɛ cu ben tɛɛr. Ɛ la ɣöö kuɔn a lɔ kuɔth ko̱ jɛ ɛn la lɛt ɛ ro̱l Gaa-jaak kɛn ɛ ŋuak mɛy lat inɛn ɛ i̱ gɔwkɛ. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ gɔal ɛ gi̱i̱t guɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ lɛn i̱ cin cikɛn lɛn i̱ ti gɔw ni ciaŋ mi yi gatdiɛn ɛn yɛ wä kuäärkä. Ma lɛt ɛ ni ɛ cin kɛ kɛn cin bɛ lat ɔ. Cɛ rɛ cin ɛ yɛ gaat ni kiɛɛr cikɛ wä thi̱n ti ca yɔl kä mɛ Gaa-jaak kiɛ ti ca yɔl kä ciɛ waw ɛn ciɛ ja̱a̱n. Kɔn ruɛny ɛ kiɛɛr ɛ jɛ ni ɛn nɛ wut ɛ cual i̱ Gatluak. Gatluak ëëdan Gatluak tuɔɔk ɛ ko̱r ciɛ waw kɛ jɛ kɛ ciɛ nyɛ ja̱a̱n. Ɛ jɛn ruɛy nyɛ kiɛɛr ɛ miɛt näkɛ. So ŋäc yɛn ɛ gaat nyɛ kiɛɛr cakɛ yɔl ɛ kɛn gaat guɔ̱ŋ diaal. Ɛ la ɣöö kɛn pekɛ gua̱a̱c cikɛ wä thi̱n bikɛ na wä näk. Pekɛ gua̱a̱c cikɛ wä thi̱n bikɛ na näk cakɛ yɔl kɛn cikɛ na. Kɛn nɛy yi li̱w ni kɛn. But kɛ ɣöö tëkɛ bikɛ na näk bikɛ rɔ muɔc nɛy ti ŋuan. So a lar ɛ yɛn ɛmɛ Dak Duɔ̱ɔ̱p i̱ Cök ɛ jɛn ta̱a̱ ŋo̱o̱rɛ ɣöö bɛ wi̱c can näk. Okay. Kɛ ɣöö ɛn täämɛ ram ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛn wut ɛ cuali Ko̱r Colɛ. Kɛ ram ɛ ŋuandiɛn Ko̱r Colɛ mɛ. Ɛ jɛn ram ɛ jiääk. Ɛ ram ɛ jiääk kɛ ɣöö jɛn la nhɔk ɛ kuäär mi kui̱c ɛ gua̱a̱rɛ kɛ ɣöö kui̱c ɛ gua̱a̱rɛ kui̱c ɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱k gɔ̱r. Thilɛ mi ŋäcɛ kɛ ɣöö dee a ruac bɔ yɛ iŋɛ li̱i̱c ɛ bɛ luäŋ. But la tɛɛrɛ ti kui̱c ɛ luɔ̱ɔ̱nikiɛn kɛ ɣöö bɛ nɛy ti kulɛ yiɛth bɛ nɛy ti yiɛth bi naar wä yuun näk. So jɛn wɛydɛ nɔmɔ Ko̱r Col go̱o̱rɛ ni kuäärɛ. Cɛ go̱o̱rɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ ni ɣöö mi ca kuäär Gaa-jaak kɛ li̱w. Then bɛ cu gua̱a̱ bɛ na yo̱ jakä ja yiëëth ɛ bɛ ri tay. Guic yɛn ta̱a̱ mɛ ci wec wä liɛkɛ. Ɛ yɛn wec can cɛ wec ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ wec can puɔt cɛ wec ka̱p cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ mi rual. Ɛ täämɛ mi wä Ko̱r Col wä ben kä area. Bi Gaa-jaak bikɛ loc ko̱o̱r, bikɛ loc ko̱o̱r, bi na loc yiëëthkä. Bi na loc ko̱o̱r kɛ ɣöö Ko̱r Col la go̱o̱r ni ɛ gɛn ɣöö rim nath. Ca kɛ lam wi̱i̱diɛn. Okay. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ Ko̱r Col go̱o̱rɛ ɣöö bɛ area kulɛ kɛp kɛ ɣöö gaat te ti la puc gaat ɣän gaat a ka̱a̱p ɛ wec gaat. Mɛn go̱o̱rɛ ro̱l mac wut kɛ jɛ kä te lo̱ŋ ɛ cuk thi̱n. Cɛ ram mi thilɛ kuän mi dee cam kä lo̱ŋ ɛ cuk. Ku a ŋu la riɛk ɔ mɛ go̱o̱r Ko̱r Col ɛmɔ. Ɛŋu cɛ wä kɛm ni lo̱ŋ ɛ cuk ɔ. Bɛ kulɛ wä lan ɛ wä tëëkɛ mac wut mi wee kɛ mac wut kɛ bi ɛŋu kä te ji̱ kɛ thi̱n. Kua ka̱n ti du jɛn bi wä kɛpɔ. Ci bi wä te dɛm dɛm kɛ ka̱n ti ni nɛn ti kɔŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ go̱o̱r rik ni. Kɛn rik ti go̱o̱r palkun kɛ kɛ mi̱etdan. Kɛn ti Ko̱r Col cop thi̱n. Ruec nyɛ kiɛɛr. Ɛ ram ɛ ŋuan, ɛ ram ɛ ŋuandiɛn. Ɛ ram ɛ dhiecdiɛn. Mɛn kula dhiecdiɛn kiɛ ŋuandiɛn. Kɛ ɣöö ruec nyɛ kiɛɛr. Mɛn la̱t kɛ ɣöö Jubɛ. Ɛ jɛn la ben ɛ lät ɛ rɛy Nuäär ɣöö ca kulɛ jiök kulɛ te rɛy Gaa-jaak kiɛ rɛy Nuäär bi kula ruac jɛ cärɛ mi ci tekɛ nɛy kɛɛl. Ɛ täämɛ ma ca gɛ̈k kɔ kä Gambɛl ɛ ɣöö ciɛp bi ko̱o̱t däk ɛ piny. Ja ciɛp bi loc kɛ jɛn Gambɛl ɛmɔ täämɛ. Jakä ŋa̱t jakä US gua̱a̱m kɛ travel document dɛ. Mi ca lar ɔ tuam mi ɛn ram mi bi wä kɛ airport ɔ a ci luny jɔk kɛ travel document. Ŋäc yɛ ɛ tɛɛr bɛ nyɛ kiɛɛr jakä US gua̱a̱m cɛ bi loc jɔk. Ɛ jɛn cia guic ɔ ci na biɛt, ci na biɛt ɛ lik. Ɛ la thilɛ ram mi ruac kɛ ruac nyɛ kiɛɛr cɛ ben gua̱a̱m kɛ US. Mɛn bä lar yɛ. Ji̱n Bol Buruɔn. Bä lari. A ɣöö raan mi muɔc ji̱ yio̱w gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci thokdu a yak kä community ti dɔ̱diɛn kɛ ɣöö bi tekɛ problem. So ji̱n ti kɛ problem. Kɛ ɣöö ji̱n mëëdan ti kɛ ɣa̱c ɣöö gat ci cɔl ɣa̱c ɣöö ciek ɛn daap gat da̱thi̱n. Kä ji̱n mi puɔl ina a bi na wä daap mi cual i̱ ɣa̱c ɣöö. Kä nyɔk kiɛ kɛ näk kɛ ɣa̱c ɣöö. Kulɛ näk ni gatdu kua̱k kulɛ lat ni ŋu. Kɛ ɣöö gat mi ci cɔl i̱ ɣa̱c ɣöö dee tekɛ ɣa̱c ɣöö forever. Ci dee rɔ dee wä Nuäär kɛ Ja̱ŋ kä ci gat cɔl i̱ ɣa̱c ɣöö kulɛ Nuäär man kɛnɛ gat kua ɣöö di näk ni kɛ kua ŋu la riɛk dumɔ mɛ la riɛk. Ɣöö täämɛ la lo̱k ni mi tɔɔt mi ca lar bi wee yiëë. Bɛ a lo̱ŋ ni mi tɔɔt ya lar bɛ wee yiëë kɛ muɔc ji̱ kɛ yio̱w kä kumɛ. Kä ci gat cɔɔl i̱ ɣa̱c ɣöö ji̱n ciek ɣa̱c ɣöö ɣä. Mɛ kui̱ a go̱o̱r ɔ Bol Buruɔn ciek ɣa̱c ɣöö bɛ luny kä ɣa̱c ɣöö bɛ luny rɛy Nuääri.